bangaba lo moya omdaka noma kutheni une-affecta nje? Hayi ngowethu. Kutheni kuthiwa kukho imimoya emdaka elapha? Okanye kutheni nisithi bangaba kukho imimoya emdaka elapha? Why? Hayi ukhona ngoba mina kuqala siyile egqirheni eGugulethu. Saxelelwa. Saxelelwa apha kunento ebekiweyo. Kunento ebekiweyo. Sabuya kwelo gqirha laseGugulethu. Segqithela kwamanye. Athethe into enye athi ikhona into lapha. Nalamaziyoni sikhonza nawo. Athethe nje indatyana zambala echaza mina. Athi mama pha endlini nakho ukho inyoka. Inyoka nalo tata lapha ndinqena nje umbizo lapha kadanga beke wandibiza wathi ndicela ukunceda ndonyanga pha kwakho ndikhuphe ezanyoka zimbini sipha kwakho. Uthi ziphi? Uthi lapha. Uthi ziphi mhlambe zihle? Ndawuni asazi ngoba ikhabhathi ezikuyo. Yo. Wona xa ucinga gogo noba ezinyoka ezi zazizenjani? Hayi andisazi ntana sikhaya. Andifuna ukuxokisa ndithi hayi ndiyacinga bazeza ngohlobo oluthile. Andizazi ba ke mina konyana bam azikekho kwabheka emlungwini. Abantwana bakhulela Samora. Bafunda apha baphangela apha. So le mimoya emdaka endaphe se-affect abantwana begula ithini into mama? Mna ndifuna lento i-affect abantwana bam bagule ngengqondo bonke banganangqondo abanye bathintini. Ndifuna ikhutshwe kulo mziba iyakhupheka ihambe. Ndifuna ihambe apha kulo mzi. Uba iyanamatele ikhomba nasemva ndizawuzama ndithi masishe. Nangxaki. Okay. Njengoba bendizobulala la moya ke wawufakwa apha ekhaya zange ufakwe ngumntu angaphandle la moya lwana. La moya into eyakhiwe iyazeka apha ngaphakathi enoba kayaziwa ngubani phakathi kotata nomama kodwa umama uthi akazazile into kodwa ndithe xa ndiyithetha ngaphambili ndizama umkrobisela wanendlela athetha ngayo umama wathi